Turabaye ikaze mwebwe mwese mubandanya gukurikirana imbonesha kure BTV muri ano makuru y'ikirundi twabateguriye. Mudukundire duhere kuri izi ngingo nkuru ziyagize. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye arakwije imyaka 4 arongoye igihugu c'u Burundi, hakaba hararanguwe ibitari bike muri iyo myaka nubwo hari bitagenze neza nkuko bishikirizwa na Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe PASEM. Akazi karahungabana biturutse ku bakozi bo mu bisata bitandukanye babura uko biyunguruza kubera ikena ry'igitoro rimaze igihe ryibonekeza, bikaba bishobora no gutuma habaho ihungabana ry'amagara yo mu mutwe. Idonido y'ayandi makuru mu kanya isasi. Turasubiye kubaha ikaze. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye arakwije imyaka 4 arongoye igihugu c'u Burundi, hakaba hararanguwe ibitari bike muri iyo myaka nubwo hari bitagenze neza, bikaba bishikirizwa na Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe PASEM. Jules Verne Ndikumana yaduteguriye iyi nkuru. Imyaka 4 irarangiye umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu c'u Burundi. Muri iyo myaka 4 hararanguwe ibitari bike naho hari ivyagoranye nkuko bishikirizwa na Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe PASEM gishinzwe guhamagarira abarundi guhindura ingendo, ndetse aranashikiriza n'ivyokorwa kugira ubutunzi bubandanye bwisununura. Ubwa mbere ni giturire camaze kwizizitira inzego z'igihugu. Ca kabiri n'abarongozi leadership, mu gifaransa tuvuga ni le leadership qui a perdu le sens de l'État. Nukuvuga ko indongozi nyinshi mu gihugu kwera ivyo by'ibiturire zaratakaje nimwe byo kuvuga ati twiyumvira igihugu, twiyumvire neza y'igihugu. Icya gatatu, abanyagihugu mengo barakubiriwe, participation citoyenne. Donc abategetsi uva kumenga abanyagihugu ntaco bababaza. Mwe tubabwira ivyo mukurikira, ingingo zifatwa gihuti umengo ntibobazwa cengo bumvirize iryo bagona. Ica kane ni problème de cohesion ibandanya, ibi vyaduze nk'imvune muri 2015 bituma abarundi bakirabana y'ingwe, abari hanze abari ino, ugasanga hagusenyera ku mugozi umwe, turiko turimbana, bamwe bakwegera hari abandi bakwegera hari. D'abord leta no kwemanga ngene ibintu bimeze niho tuzokira. Naho ndazi ko abanyepolitiki bakunda kwibuka amanota amera neza, mugabo amanota namera neza afisa afatira. Ahubwo no kugira ibintu biterwa neza uvuga tutereka tuvyemanga hanyuma dufata ingingo nk'imboni vizo 2040-2060 turamaze kuyisomera afise amapiri nyingi, hari nyingi zikomeye nk'izi za engagement de l'État kuva aho bafashe n'urya mugambi w'igihugu urya planification PND wo gushika 2023. Harimo inkingi zikomeye tuti intwari ibereye, PE reconciliation, coopération internationale, gufashanya n'ibindi bihugu. Izo nizokorerwako. Hatakanijwe amasengesho azobera mu ntara ya Mwaro mu ntumbero yo kwigina no gushimira Imana kuri iyo myaka 4 umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye amaze arongoye igihugu c'u Burundi. Akazi karahungabana biturutse ko abakozi bo mu bisata bitandukanye babura uko biyunguruza kubera ikena ry'igitoro rimaze igihe ryibonekeza, bikaba bishobora no gutuma habaho ihungabana ry'amagara yo mu mutwe. Inkuru dukesha Ange Negrita irakoze. Intambamye zivuye kwikena ry'igitoro ntiri kwiduga ry'ivyankenerwa gusa, eka n'abakozi bakora mu bisata bitandukanye si yororo, kuko hari n'abasiba kubuzi canke bagashika banacerewe ku buzi bwabo kubera kubura ikibunguruza, gutyo akazi kenshi kagahungabana. Bivugwa na Menasi Hakizimana, icegera c'urongoye ihuriro ry'amashirahamwe aranira agateka k'abakozi kosibo. Ibura ry'igitoro rigira inkurikizi nyinshi. Za mbere nizo dondaguye, urumva barasiba, bashobora gucerwa ku buzi ugasanga abakozi amasaha adakwiye. Iyo bakoze amasaha adakwiye urumva umwimbu ntiwiyongera, ico twokwita rentabilité aho baba bakora. Ivyo navyo bikaba bifise bigira n'ingaruka mbi ku mwimbu w'igihugu ku gihugu cyose. Kubera ivyo murabona amatika acaduga, amafaranga yo kuyunguruza ku bafata amabisi araduga, usanga bagenda biyunguruza n'amataxi, ugasanga aho yahora ariha
500, 450, 600 ariko ariha 10,000. Ca mwumva ko bica bigira ingaruka mbi ku mwimbu umukozi haba ku gahemba aronka, gaca usanga ariko akorera mwibarabara, gaca usanga biramugoye no mu buzima kuko vyankenerwa byo kugira umuntu abeho, bifungurwa n'ibindi usanga navyo nyene biduga kuko navyo nyene bikenera ca gitoro kugira babikure iyo biba babihinguriye canke iyo babarimiye babizana babikura mu ntara babijana mu yindi canke mu kibanza kiba gitwara mu kindi. Ivyo vyose bituma abakozi bagira ingorane bifatiye ku bukene buca bubatera, gasanga ubushobozi bwo kugura ivyo bintu ntabwo bagifise kubera uburyo bari bafise bwose buca buherera muri ivyo vyo kwiyunguruza. Na leta irahomba kuko iyo bikorwa bigabanutse umwimbu ukagabanuka, amakora aragabanuka, amatagisi akagabanuka, niho rero duca dusanga no mu kiga cy'igihugu naho nyene turibaza atagukekeranye naho nyene ko bifise ingaruka mbi. Pasiyanse Nzeyimana umuhinga yanonosoye ivy'inyifato ati hariho intambamyi zitandukanye zishobora kuba mu gihe umukozi abuze ikimwunguruza. Harabaho consequence no muri famille, harabaho consequence fata ko hariho urgence ibayeho muhira mu gihe wari kuraja ku kazi canke uri ku kazi udafite ingendo za kwiteplaza, urumva ni birebire n'amadepression arashobora kuba n'ibindi birenze ivyo birashobora kuba, ariko numva umenga abantu kwiyabitiwa bakabimenyera bakavyakira ko ariko mumenya ko intambamyi zitari ku bakozi gusa, hariho n'abaregwa basiba gukora ibibazo biturutse kwibura ry'igitoro. Amagarama 5 y'umunyu ku munsi nigo rugero ntarengwa rwemezwa n'abaganga kugira umuntu agumane amagara meza, bikaba bisigurwa na muganga Frank Nziza yanonosoye itunganya magara. Ni nkuru dukesha Patrick Hatangimana. Muramaze kubona hari abantu yongeramo umunyu ataranumviriza ibyo agira funguro kumwene bimeze, zijya nyama zo mu makopo, amafi, ibijya birungo dushiramo canke zimwe bitazamage hajya haba harimo umunyu. Bivuga ngo rero hajya y'ivyo byose babishize mu mfungurwa mu kwiyubara gushira mu ndi munyu cyo gashira mu mukeye. Umunyu ni kirumara mu mubiri, yamara yubaye mwinshi uragira ingaruka mbi ku magara y'abantu nk'uko vyemezwa na muganga Frank Nziza yanonosoye ivy'intungamagara. Urugero iyo rurenze ruca rutangura kudutera na cane novuga ngo ingwara ya hypertension, ivuduka ry'umurindi w'amaraso, ari nayo icibano uvuga ngo intandaro y'izindi ingwara nyinshi z'umutima, kuko hari ingwara nyinshi z'umutima zanduruka kuri hypertension, novuga nka zimwe z'imitsi yo mutwe zimwe bita AVC canke izindi ngwara z'umutima muri rusange. Twatugingo tw'umubiri bita amaserire tuca duhungabana ukungene dukorana cane dufatiye nk'akaroro nk'ibintu novuga ngo vy'uguhanahana amakuru mu mubiri, niko no vyita biciye mu mitsi nsoza bwenge birashobora guhungabana, bica bituma na calcium iri mu mubiri nayo novuga ngo bijana n'uwo munyu mu gihe uriko urava mu mubiri, ukaca usanga rero iyo calcium yafasha yuko amagufa yacu akomeye nayo nyene yajanye novuga ngo nk'inkukura n'uwo munyu. Muganga Frank Nziza arasigura icokorwa mu mvo zo gukinga ingaruka mbi zituruka ku gufungura umunyu mwinshi. Nuko umuntu yogira akamenyero ko gufungura umunyu muke. Hanyuma ku bantu baba baramaze novuga ngo gufatwa n'izo ngwara, ubwa mbere na mbere yomenya uko amagara yiwe yifashe hakiri kare, akagira abaganga bakamufasha na cane bakamubwira mumbure nimba ari urugero yogabanura, ko ubu benshi hari abo babwira ngo barababujije ngo gufungura umunyu, ngo barababujije ibi nibi. Nibaza ko kenshi no kubivugana n'umuganga akaraba neza yuko bikenewe yuko wogabanya urugero cane rw'umunyu canke ko wogabanya gato. Ni ibintu novuga ngo vyigwa canke bikarabwa novuga ngo bivanye n'umugwayi wese kungene amagara yiwe ameze. Umunyu utarenza amagarama 5 ku munsi nigo rugero umuntu akwiye gufungura rushikirizwa n'abaganga kugira umuntu agumana amagara meza. Ibikorwa vyo gusanura ibarabara ry'igihugu numero 9 vyaratanguye, abene igihugu baca muri iryo barabara
bakaba bizeye ko iterambere rigiye kuzokwiyongera. Inkuru dukesha Alerohis Ndongozi. Kuko isango ntarengwa ryo kubaka ibarabara ry'igihugu nimero 9 hari kuwa mbere ruheshi umwaka wa 2024 ibikorwa byaratanguye icesi. Abene gihugu babahegereye iryo barabara barashimishwa n'ivyo bikorwa kuko iterambere rizokwiyongera. Tubiravye ingene bisa nabi muno mwanya tukaba tubona batanguye kurikora ubu nta avantage twaye dufise cyane kubera nta ruza n'uruza rw'abantu dufise nk'imiduga mva makungu nayo dufise kubera ibarabara ridakomeye. Bisanze rero bamaze gukuramo ibi binogo bagashiramo akaburimbi zotera imbere cyane turonke n'abantu bava hakurya y'ibihugu baza kutugendera kubera ibarabara risa neza. Natwe dusanze dukorera hafi na hafi yaryo tuzotera intambwe gusumbya ngaha kubera tuzoba turimo turahura n'abantu batandukanye. Urabona yuko ntuzenya uruhita n'uruza y'imvura yaguye amabisi yari ukesha utegera ijya kumutakura utabasha kuyironka kumva ngo nyeshe ngo bavuga ngo mukamenge ariko kubera ryabara batinya kubera ririmo ibinogo impamvu bace bankapuza kubera bashizemo ikaburimbi bako bararikora ariho bino abantu benshi babaronka ubuzi bishomere bikagabanuka kandi urujya n'uruza rukaza kubera ya kaburimbi yaje n'iterambere kaza mu gihugu buke bikapfuma na muvoma y'ibarabara ikaboneka. Basaba leta ko yoshiramo ingufu kugira ivyo bikorwa binyaruke kurangira. Leta mu bisanzwe nkuko yiyumviriye ikiciyumvira twoyitera intege dusaba yuko yobandanya uwo mugambi ko yarinzi butanguza ikarinda wiyumvira. Twasaba ko yoshira mu ngiro nyene igahemuka ihejeje ego nabo biri kumwe bakabafasha mu mugongo kugira ngo iri barabara barikore mpaka barihejeje. Tubibutse ko ibarabara ry'igihugu nimero 9 ririko ryubakwa mu mugambi wo kwagura ikivuko ca Bujumbura. Ibikorwa bikaba biriko bikorwa n'ishirahamwe ryo mu gihugu ca Liban kuri Contracting Company KCC mu mfunyapfunyo bikaba bitekanije kumara amezi 28. Imbere yo kurangiza ano makuru tutandukire n'ayandi makuru avugwa mu makungu. Muri Republika Iharanira Demokrasi ya Kongo ku rubibe Uburundi buhana na Kongo ahitwa Kamvimvira, abanyagihugu baho batewe n'amazi y'ikiyaga Tanganyika bagati zabo batakambira ababarongoye kugira ico bafashije kuko babayeho ubuzima bubi. Abahora bakoresha iryo barabara mubona riri ku rubibe byatewe n'amazi mu kujabuka bazi Burundi n'ahandi bavuga ko ubu batorohewe kuko ngo bibasaba amafaranga menshi ari hagati y'ibihumbi 2 n'ibihumbi 5 by'amafaranga y'amasefa kugira mu mamodokari manini ashobora guca muri ayo mazi. Nayo ngo afise amikoro make bakifashisha ubwato canke amatracteur asanzwe akoreshwa mu bikorwa vy'uburimyi. Uyu ati kenshi turagwa muri ayo mazi kandi duhakwa no gusoma nturi. Ati dusaba leta gufasha ikagira icikoze kiboneke kugira imigenderanire hagati y'Uburundi na Kongo isubire kumera neza. Imiryango irenga ibihumbi 10 ariyo yateshejwe izabo. Uyu mubona ku masanamu ati turara mu mbeho n'abana turababaye cane nitubona iyo tuja niyo tuva n'igihe turoye ku isoko bisaba gufata ubwato udafise amahera utegerezwa kurucamwo. Abafasoni ngo barababaye cane kuko bafashwe n'ingwara z'ubwandu infection mu rurimi rw'igifaransa bari mu mwiheburo utagira izina. Abarongoye akarere ka Kivu yo mu bumanuko bakaba bemeye ko bagiye kubakira iyo miryango kugira ubuzima bubandanye. Igisagara ca Kamvimvira rero ngo ni gisagara kigira kabiri mu bikomeye aho muri Kivu y'ubumanuko gifatanya Kongo n'igisagara ca Bujumbura. Nayo muri Kenya havugwa imigumuko ku mugwa mukuru Nairobi aho abanyagihugu kuri wa 18 ruheshi uheze bazindukiye mu mabarabara kwiyamiriza itegeko riduza amakori n'amatagisi riherutse gushigwa ahabona na leta y'ico gihugu kugira inama nshingamateka ivyemeze. Kuri uyu wa kabiri
igipolisi ca Kenya kikaba cateye ivyuka vyokera, gutyo amaduka n'utuzu tw'amadandarizo akaba bugaye ku gutinya abo kwikika mu kiza bakiba. Ariko naho biruko, mu nama abashinga amateka bakukira umugambwe uri ku butegetsi bagize hamwe n'umukuru w'igihugu Raila Odinga, akaba yabasavye kwiga neza iryo tegeko bagakuramwo ivyo babona vyonaniza abanyagihugu mu vyohinduka. Rero muri iryo tegeko ngo havaho itagisi ringana n'ibice 25% ryashizwe ku mukate hamwe n'ibice 25% ryashizwe ku mamodoka, hagati aho amabwirizwa azoshigwa ahanini ku vyo bahingura vyonona ibidukikije biza biva hanze kugira bakoreshe ibikorerwa muri Kenya. Ivyo bikaba biruko mu gihe umukuru w'igihugu Ruto mu kwezi guheze yari yamenyesheje ko amakori ategerezwa kuduga kugira igihugu kibeho kandi ko yabiyaze n'abanyagihugu biwe. Ni kuri iyi nkuru duciye turangiriza ko amakuru twari twabateguriye. Turabashimiye mwebwe mwese mubandanya gukurikirana imbonesha kure yanyu BTV, mubandanye mugira ibihe vyiza aho muherereye hose.